akuwapyeza akutafuna mange EPM nimafuna ndiauze kuti masewera wa kongeresi anathera kuchikangawa konkuja munatipera nduna mbuyomo mpaka nomafika potipera vice president musatitomuka tisishiru musalilekengekanga opusa mpaka munapasidwa Profesa Sabita Mtarika anaona kuti Malawi akuyenda pasewa kutumidwa anasitaya anafuna mtendere inuso Amalawi tikwaona pano tena kuyenda zuwali machoka chothawa kumzuzu Amalawi sakukufunani achakwera musakakamize muswa nazo zinthu tilibiweye musaonama musaonyenga akutipweteka osamva chisoni chifukwa cha jera tione zina mwaziona already